كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى وتقى. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Фикъхул манхӀажи доьшуш, салатул мусафиру, акх новкъочун ламаз дуьйцучу меттехь, салатул мусафири, новкъочун ламаз дуьйцучу меттехь, شروط السفر الذي يباح فيه القصر والجمع. Ламаз дацда а, тӀедоза а магаш долу, мегаш долчу новкъа, оцу некъа бехкамаш. Хьалха ламаз дацвар а, цуьнан бехкамаш дийца вай, ламаз тӀедозар а, цуьнан бехкамаш дийца вай, хӀинца и некъ, оцу новкъахь волуш, и ламаз дацо, тӀедоза а мегаш долчу оцу некъа бехкамаш дийца вал хӀара, и хӀун некъ бу. Хьалхарниг, шартул аввал, хьалхара бехкам, أن يكون السفر طويلا, аккха хьо воьдуш волу и некъ иза беха хила беза, расстояние еха хила еза, аккха تبلغ مسافته, аккха ахь дӀахьош болчу оцу некъа и расстояние, аккха 91 километр а, кхин а сов а йолуш, 81 километров минимум, и болуш лаахь, цул тӀаьхьа 1000, 2000 мел сов хиларх а хӀума дац, лахара, делахь лахара барам 91 километр хила езаш ю. فلا يعتد بالسفر الذي يكون دون ذلك. Оцу 91 километр лахара болуш болу некъа барам, и расстояние, иза лорур дац боху. Вогулу оцу лахара хьо воьдуш валахь, масалан, я 60, я 70, я 40, оцу километр хьо новкъа воьдуш валахь, аккха хьо мусафир лорур вац боху. روى البخاري дийцина تعليقا في تقصير الصلاة، аккха باب في كم تقصر الصلاة، масалан, ламаз дацо мегаш йолу оцу масафат, оцу расстояние, и дуьйцучу меттехь. وكان ابن عمر вара аьлла, وابن عباس вара аьлла, رضي الله عنهما, Алла реза хилийла цу шинна, يقصران, шаьшшиммо ламаз дацдеш а, ويفطران, шаьшшиммо марха доссаш а, في أربعة برد, йиъ буруд шаьш новкъа вахча. وهي 16 فرسخا, иза, аккха йиъ буруд, иза 16 фарсах ю, وتساوي, аккха и буруд, и фарсах уьш 91 километр ю, تقريبا, гергарехьара, приблизительно. ومثلهما يفعلان توقيفا، أي بعلم عن النبي صلى الله عليه وسلم. ومثلهما, тӀаккха и Ӏумар, и Ибн Ӏаббас, и санна волчу шиммо, يفعلان, цу шиммо и хӀума до, توقيفا, тӀаккха тавкъифехьара бохург ду, أي بعلم عن النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамарна хууш долуш бен, тӀаккха шайгара дийр дац цара и хӀума боху маьӀна ду-кх цуьнан. Цхьа агӀо, тӀаккха иштта кхета со цунах, шозлагӀнаг, ومثلهما يفعلان توقيفا, тӀаккха и санна долу, масалан, и ламаз дацдар, и марха дастар долуш долу и ши хӀума до тавкъифехьара, тӀаккха, أي بعلم عن النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамарна хууш долуш и ши хӀума дой иштта бохург. Иштта и ши агӀо кхета, والله أعلم, цунах хӀокху муаллифана билггал кхо язо лерина хилларг иза Аллахьна дика хуур ду. الشرط الثاني, шозлагӀа болуш болу бехкам. أن يكون السفر إلى جهة معينة, цхьана билггала, цхьа определённый, цхьа направление воьдуш хила веза иза боху. مقصودة بذاتها, цхьа меттиг ша, и меттиг цхьа дага а лецна. ХӀокху гӀала воьду со, хӀокху махка воьду со аьлла. Ша мича воьду хууш хила везаш ву иза боху. فلا يعتد بسفر رجل هائم. ТӀаккха иштта ша кхесташ волу саг, ша стенга воьду а ца хууш, тӀаккха шен цхьа билггал дӀавоьдуш, цхьа хьалаьцна, цхьа шахьар, цхьа цель, направление йоцуш, цхьа агӀо а йоцуш, цхьа Да, куда глаза глядят бохуш, лела вуьйцуш волчунна, оцуьнан некъ лорар бац боху цо. ليست له وجهة معينة, шен цхьа билггал, цхьа къаьстина, цхьа дӀавуьйцуш агӀо йоцуш волу стаг, цхьа определённое направление йоцуш волу. ولا بسفر من يتبع قائده مثلا. Масалан, цхьа шен командирана, куьйгалхочунна тӀаьхьа волуш волчунна некъ лорар бац. وهو لا يدري أين يذهب به, ша мича вуьгу ца хууш дӀавуьйцуш волу. وهذا, хӀинца и некъ маца лорар бац, قبل بلوغه مسافة السفر الطويل, масалан, и 91 километр оцу бараме кхачале хьалха лорар бац цуьнан, хӀунда аьлча цунна ца хаьа ша маса километр воьдуш ву я вуьгур ву ца хуу дела оцу стагана. فإن قطع, делахь а, и шена иштта дӀавоьдуш верг, ойла кхетташ, я цхьанна тӀаьхьахӀоьттина вуьйцуш верг, и шиъ а 91 километр оцу бараме цу шиммо некъ бахь, قصر, ламаз дац цо, мегар ду цу шиннан боху, لتيقن طول السفر, хӀунда аьлча уже билггал царна и некъ, шаьш хьош болу некъ беха буй хууш долу дела боху кхо. الشرط الثالث, кхозлагӀа болуш болу бехкам, أن لا يكون الغرض من السفر, тӀаккха оцу дӀахьош болчу оцу некъах цуьнан лаам ца хилар ду, الوصول إلى أي معصية, цхьа Ӏаса хӀума дан, цхьана Ӏаса хӀумане кхача ваха, и ният цуьнан ца хилар ду. Масалан, хӀума лачкъо, я саг ве, я къаьркъа мала, я сакъера, масалан, я цхьа Дела реза воцучу метте саг, масалан, воьдуш валахь, оцунна ламаз дац цо тӀетӀаоза ца магадо кхо. И боху кхо. فإن كان كذلك, масалан, иштта Далла Ӏаса хила новкъа и воьдуш валахь, لم يعتد بذلك السفر أيضا, иза и некъ лорар бац цуьнан боху, мусафир санна хир вац иза, كمن يسافر ليتاجر بخمر مثلا, масал далла кхо, къаьркъа дохка воьдучу стаге терра, цуьнга тера ву и эцна и да воьдург а, и мала воьдург а, и санна болуш болу нах, أو ليرابي, я, масалан, риба лело воьдуш волу саг, масалан, проценташ, и болх лело. ТӀаккха, أو ليقطع طريقا, я нехан некъ хадо, нахана бохам бан араволуш волу саг, لأن القصر رخصة, хӀунда аьлча ламаз дац дар, Дала иза луш совгӀат ду, паргӀато ю, والرخصة, тӀаккха и паргӀато, إنما شرعت للأمانة, ма тӀаккха тешаме хиларна, тешаманна Дала магийна охьайиллина ю иза, ولذلك لا تناط بالمعاصي, тӀаккха Ӏаса хӀуманашца цунах ехкалуш яц и паргӀато, цундела боху, أي لا تتعلق بما فيه معصية, шегахь Ӏасар долуш долчу хӀуманна цунах хотталуш яц иза боху. Цундела, масалан, тӀаккха оцу кхозлагӀа болуш болу бехкама, хӀун бу и ламаз дац цо тӀетӀаоза магар, дӀахьош болуш болу некъ, тӀаккха цхьа Ӏаса хӀумане, Далла Ӏаса хила хьо воьдуш ца хилар ду. Цул тӀаьхьа الجمع بين الصلاتين في المطر дуьйцу кхо. ДогӀа догӀуш хилча, ши ламаз тӀетӀаозар. Ши ламаз цхьаьна дар. يجوز الجمع بين الصلاتين تقديما في المطر. ДогӀа догӀуш хенахь ши ламаз цхьаьна дан мегар ду, тӀетӀаоьзна, делахь تقديما, и тӀаьхьарниг хьалха теттина дан мегар ду. Мусафир волуш санна хьалхарниг тӀаьхьа тетта мегар дац. Масалан, догӀа догӀуш ду, и догӀуш догӀа а долуша хьо, масалан, делкъа ламазана маьждиге веана хьо, и делкъа ламаз динчул тӀаьхьа догӀа догӀуш ду, тӀаккха малхбузаниг оцу делкъачунна тӀаьхьа а оьзна дан мегар ду боху. ВаллахӀи, дац хӀинца дац, хӀунда аьлча хьайн цӀахь хьо валахь, хьайн цӀахь волуш, хьайн махкахь волуш долу хьал ду кхо дуьйцург. ТӀаккха и ламаз, хьо делкъаниг хьо дина ваьлча, догӀа догӀуш делахь, малхбуза ламаз тӀеоьзна дийр ду боху кхо. روى البخاري дийцина ва Муслима дийцина, цуьнан далил хӀун ду? روى البخاري дийцина ва Муслима дийцина, сахьихь долуш долу хьадис ду. عن ابن عباس رضي الله عنهما, АллахӀ реза хилийла цу шинна, Ибн Ӏаббасах. أن النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамара, صلى بالمدينة 87, пайхамара 7 ракаӀат ламаз дира, 8 ракаӀат ламаз дира. Бохург ду, الظهر والعصر. ТӀаккха 8 ракаӀат хӀун ду? ТӀаккха иза делкъий малхбуза ламаз ду, والمغرب والعشاء, маьркӀажий пхьуьйра ламаз, и 7 ракаӀат ду. زاد مسلم, сов даьккхина, кхин Муслимс дийцинчу хьадисехь ду, من غير خوف ولا سفر, кхерам боцуш, новкъахь воцуш аьлла. وعند البخاري гергахь ду, فقال Айюбас элира, أحد رواة الحديث, хьадис дийцина болчу равишах цхьаммо, لعله في ليلة مطيرة, иза догӀа долуш, догӀа догӀучу буьйсанна иштта хилла иза, тарло иза аьлла. قال عسى, قال, цо элира, عسى, герга ду и иштта хила аьлла. وعند مسلم гергахь ду, قال ابن عباس элира, رضي الله عنهما, Алла реза хуьлийла цу шинна, أراد, пайхамар лиира, и ламаз иштта цхьаьна оьздан дарца, أن لا يحرج أحدا من أمته, шен умматах цхьа а, тӀаккха цунна хало ца ян, гаттонге ца вохуьйту. ولا يجوز, мегар дац, جمعهما, и ши ламаз тӀетӀаоза, في وقت الثانية, шолгӀачу ламаз хене. Масалан, догӀа догӀуш ду, тӀаккха ахь, хьо маьждиг чохь валахь, я хьо маьждиге ваха везаш валахь, догӀа ду, малхбузчуьнца дийр ду аса делкъаниг аьлла, и тӀехьататта мегар дац боху цо. لأنه ربما انقطع المطر, хӀунда аьлча малхбуза хан хилли, догӀа дӀахаа тарло, فيكون أخرج الصلاة عن وقتها بغير عذر, тӀаккха и саг хир ву цхьа бахьана доцуш, цхьа бехказло йоцуш, ламаз шен хенан чуьра хан дӀатиллийтинарг хир ву иза боху. ويشترط لهذا الجمع الشروط التالية. ХӀинца и догӀа бахьана долуша, и хьалхарчу ламазца и шозлагӀнарг хьаоза магарна, оцунна бехкамаш ду боху. Хьалхарниг: أن تكون الصلاة جماعة. ЖамаӀатца деш хила деза и ламаз боху. Хьалхара ламаз. بمسجد, маьждиг чохь, بعيد, гена, عرفا, иштта, Ӏадатехьара, масалан, наха гена лоруш. يتأذى المسلم بالمطر في طريقه إليه. ТӀаккха догӀанехула дӀавоьдуш, тӀаккха оцу бусалба стагана хало а хуьлуш цунах. ТӀаккха хӀун ду, масалан, хотта хилар бахьана долуш, я догӀа хилар, иштта я оцунна тӀе къияс дина, масалан, чӀогӀа хила болуш болу мох, чӀогӀа хила йолуш йолу шело а делахь кхо хьахийнарг догӀа ду. Цундела, тӀаккха и хьалхарниг жамаӀатца маьждигехь и делкъа ламаз деш хила а веза иза. ТӀаккха оцу маьждиге дӀавоьдуш цунна ницкъ хуьлуш, хало а хуьлуш, и хотта догӀа бахьана долуш. ТӀаккха шозлагӀниг: استدامة المطر أول الصلاتين وعند السلام من الأولى. Масалан, и догӀа хила а деза, догӀуш хила а деза, тӀаккха и шен а ламаз дӀадоьхкучу хенахь а, оцу хьалхарчу ламазах салам лучу хенахь а догӀа хила а дезаш ду боху. ХӀокху меттигехь, тӀаккха салатул мусафир чекхделла вай Делан къинхетамца, тӀаккха хӀинца тӀедогӀучу дарсангахь Дала вай цу хене дохахь, салатул ховфи, кхерам болуш хенахь деш долу ламаз дуьйцур ду вай. Дала къинхетам бойла, Дала вайна ца хууш дерг Ӏамадойла вайна, Дала вайна хууш долчуьнца Ӏамал яр лойла вайна. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.